Selamat pagi ngagai kitai semua. Selamat Hari Gawai ngagai kitai ke nyambut Hari Gawai. Nyadi baka ke pagi tu, kitai deka belajar ari Bup Kudus. Nyadi kitai deka belajar pasal baka ni ke kitai ka bebuah di dalam Kristus. Sebedau nya kitai deka besampi dulu ngagai Apai kitai ba seruga. Mari besampi dulu. Apai kami ti di seruga, terima kasih Tuhan laban nuan udah nyaga kami, nuan udah ngemataka kami. Terima kasih Tuhan laban nuan udah meri jaku nuan ba buku ba Bup Kudus. Baka kami nemu macha, baka kami jaku nuan ngelindung ati kami, baka ati kami sentiasa bejalai betuai ke nuan aja Tuhan. Lindung kami ari utai ke jai lalu minta nuan Tuhan merekat utai ke di dibelajar kami baka ke pagi tu baka kami ulih Meda, mereti lalu nitihka utai ti diajar nuan. Terima kasih Tuhan, dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Nyadi kitai deka belajar baka ni ke kitai ulih bebuah di dalam Kristus. Nyadi kitai deka macha ari buku Markus, buku Mark ayat 4. Pasal 4, nyadi kitai deka meda ba ayat nombor 3 ba buku Mark tu. Jesus madah ditu, Dinga kita, siko penabur benih mansang naburka benih. Lebuh iya naburka benih iya, sekeda leka benih nya labuh ba jalai. Burung datai lalu makai leka benih nya. Ayat 5, Sekeda leka benih nya labuh ba tanah ti bebatu ti nadai mayuh tanah. Leka benih nya lalu matuk tekala nya laban tanah dia mabuk. Lalu lebuh mata panas nyau nike, utai nya layu lalu mati laban iya nadai urat. Sekeda leka benih ti bukai labuh ba madang duri. Duri nya tumbuh lalu ngalahka benih ti tumbuh nya. Lalu sida enda ulih bebuah. Lalu benih ti bukai labuh ba tanah ti ami, tumbuh lalu mansang besai, lalu bebuah lebat, mansutka 30 kali lipat, 60 kali lipat, enggau 100 kali lipat. Lalu, ku Jesus bejaku, Awakka orang ke bisi pending ninga. Jesus bejaku ditu, Iya ngajar orang ba semak Tasik Galili. Nyadi ku iya, bisi penabur benih. Aaa orang ke nabur benih nya. Nyadi benih nya labuh ba empat iti. Jenis tanah. Iya keterubah, benih nya labuh ba jalai. Lalu maya benih nya labuh ba jalai, burung datai lalu makai benih nya. Lalu benih nya enda nyadi. Enda nyadi, enda nyadi tumbuh benih nya. Enda bebuah. Jauh ke bebuah. Enda tumbuh ba tanah. Kedua, bisi benih labuh ba tanah ti bebatu. Nadai mayuh tanah enti enti kitai meda tanah ba batu bebatu. Nadai mayuh tanah. Nya kebuah kitai enda ulih nanam tanah utai ba tanah ti bebatu. Iya bisi tumbuh. Jesus madah benih nya bisi tumbuh tapi akar iya mabuk. Pabila mata panas datai, iya lalu layu. Iya utai ke ditanamka kitai nya lalu mati nadai bebuah. Benih ketiga, benih tu labuh ba madang duri. Iya tumbuh, tumbuh benih tu. Tapi benih tu enda ulih bebuah. Nama kebuah? Laban utai ditanam kitai laban iya tumbuh lalu dia diachuk bala sida duri iya ke ngelingi benih nya. Enda ulih bebuah iya. Iya tumbuh tapi iya enda ulih bebuah. Tapi benih iya keempat tu benih. Tu labuh ba tanah ti manah. Bup Kudus madah tanah ti ami. Iya mansang bebuah, iya tumbuh lalu bebuah, lebat buah iya. 30 mula nya 60 nya beratus kali buah iya. Nya tanah ke manah endur benih tu tumbuh. You know, nama utai ti ka diajar Jesus ngagai kitai ba ditu? Nama utai ti diajar iya uhh pasal kitai bebuah di dalam iya? Nyadi iya nyaga iya tu ngena jaku sempama. Nyadi kitai mesti nemu nama reti nya. Nama reti utai ti dipadahka Jesus nya. Walaupun kitai nemu maksud nama maksud nya ari ari uhh rohani kitai eh. Okey, pertama kali kitai mesti uhh nemu eh benih tu uhh maksud nya perkataan Tuhan. Tu jaku Tuhan. Orang ke naburka benih nya, nya orang ke uhh madahka kitai pasal perkataan Tuhan. Ketiga, tanah nya maksud nya ati kitai. Uhh bisi empai iti tanah nya, nya maksud nya empat iti ati kitai. Maya kitai nerima perkataan Tuhan nya. Nyadi kitai deka meda penerang maksud nya penerang ayat tu ba ayat 14 ngagai 20. Bisi fasa 4 tapi ayat 14 ngagai 20 kitai deka macha nya. Ko Jesus ditu ayat 14, orang ke penabur benih nya naburka jaku Allah Taala. Benih ti labuh ba jalai nya orang ke ninga jaku nya. Lebuh sida ninga jaku nya, Sitan deka datai tekala nya lalu ngerampas jaku nya ari sida. Benih ti labuh ba tanah ti bebatu nya orang ke gaga ati ninga lalu nerima jaku nya. Tang sida iya nadai urat. Tauka pemerinsa datai ketegal jaku nya. Sida lalu tekala nya mungkir. Benih ti labuh ba madang duri nya orang ke ninga jaku nya. Tang pengangkun sida ke dunya, enggau pengerindu sida ke pengaya, enggau pengingin sida ke utai bukai, tama lalu ngalahka jaku nya, lalu jaku nya enda bebuah. Tang benih ti labuh ba tanah ti manah nya orang ke ninga jaku nya. Nerima iya lalu bebuah 30, 60 enggau 100 kali lipat. Nya. Tuhan Jesus madah kitai nama reti sempama jaku iya. Pertama, iya keterubah, benih labuh ba jalai sempama nya madahka ati ti nerima jaku Tuhan, tapi ati nya enda, ati nya terlalu keras ah, terlalu kering. Laban ba jalai enti kitai meda jalai orang ah, tanah nya kering. Ah, tanah nya kering, iya nyadi benih nya enda ulih masuk ke dalam tanah kin laban iya kering. Nyadi uhh nyadi nama nya uhh burung ngambi makai tanah nya, makai benih nya lalu benih nya enda ulih idup. So nya madahka kitai enti kitai ati kitai kering ngagai Tuhan, kitai enda ulih nerima perkataan Tuhan. Maksud nya ati kitai mesti lembut bila kitai agai atai agai Tuhan. Ati kitai mesti meda Tuhan tu ti diperluka kitai. Ati kitai mesti lemi meda Tuhan tu ti raja dalam hidup kitai. Perkataan Iya tu diperluka kitai. Enti kitai enda meda nya, kitai nadai menghargai perkataan Tuhan tu. Nyadi perkataan Tuhan nya ha ba buku Mark madah Satan deka ngambi nya ari kitai. Lalu kitai enda mereti pasal perkataan nya. Nya jaku sempama ke nombor satu madahka ati ti kering baka jalai baka tanah bejalai enda ulih nerima perkataan Tuhan. Kedua, benih labuh ba tanah ti bebatu nya nya madahka ati ti enda dalam. Dalam English iya madah shallow heart. Ati nya enda dalam. Ha? Iya ninga perkataan Tuhan tapi iya enda ngaga. Iya enda dalam dalam perkataan Tuhan nya. Iya nadai akal ke dalam nyin. Maksudnya, iya nerima perkataan Tuhan nya, iya nadai nitih ke nama utai ti dijako Tuhan di dalam Bup Kudus. Iya ninga, iya gaga, iya pulai ke rumah. Tapi udah nya, iya nadai nitihka nama utai ti diasuh Tuhan ngagai iya. So ati tu uhh ati uhh ati tu enda ulih nerima perkataan Tuhan. Iya nerima perkataan Tuhan tapi iya enda ulih betumbuh laban urat iya enda dalam. So tu ati kedua iya nya ati urat ati iya ke enda dalam. Ati iya ke enda nitihka jaku Tuhan. Walaupun iya ninga, walaupun iya madah, wah puji Tuhan. Tapi iya pulai ke rumah, oh iya, udah iya pulai ari gerija, udah iya pulai ninga jaku Tuhan, iya nadai mereti ke jaku Tuhan nya agi. Ati ketiga, benih labuh ba tanah ti beduri. Madahka kitai ati nya ati uhh kachau, ati ti beduri. Ati ti mayuh pengachau. Hah ati kitai mayuh utai ka ngachau. Baka Tuhan madah uhh ba dalam buku Markus utai ti ngachau kitai iya nya pengingin kitai ke pengaya ba dunya. Pengingin kitai Pengingin kitai ke utai bukai selain aripada perkataan Tuhan. Pengingin kitai ke utai nya terlalu tinggi, terlalu kuat sampai kitai nadai meda perkataan Tuhan dalam hidup kitai. Sampai kitai nadai masa ka mereti, ka ngenung perkataan Tuhan, ka meda perkataan Tuhan di dalam hidup kitai. Mayuh utai te ka digaga ke kitai ba luar dia. Tapi kitai meda perkataan Tuhan. Ha, nadai tu enda ibuh. Tuhan madah enti kitai bisi ati ti kachau. Ha, dicucuk ulih duri ati kitai. Pengingin ke utai bukai. Kitai enda ulih bebuah di dalam Kristus. Kitai ulih tumbuh, tapi kitai enda ulih bebuah dalam Kristus. Kitai mikir kitai enda ulih uh, kitai enda kitai kehidupan kitai enda ulih diubah oleh Kristus. Laban kitai enda muai ati kachau kitai. Nya. The last kali iya ke nombor empat. Ha, tu berita manah. Semua kitai ulih bebuah di dalam Kristus. Sama da nuan tuai sebiak nuan uh, ngaga utai jai sebedau tu nuan dah madah nuan mayuh dosa tapi Tuhan madah kitai ulih kitai bisi peluang agi. Ha, tapi kitai mesti meri benih nya tumbuh di dalam hidup kitai. Okey? Ya arti ke nombor empat iya nya benih labuh ba tanah ti manah. Tu benih ti mayuh buah. Ya, tu benih ti uh, tumbuh, udah nya iya mayuh buah. Reti nya orang ke uh, ba benih orang ke ba tanah tu ninga jaku Tuhan, udah nya sida iya nitihka ajar jaku Tuhan. Tiap-tiap kali sida ninga jaku Tuhan, sida iya pulai lalu sida ninga, Nama utai ti diajar Tuhan ngagai aku sehari tu? Apabila sida iya macha buku Bup Kudus pagi hari atau bila sida iya macha nya sida iya nanya, Nama utai ti diajar Tuhan ba aku? Nama utai ti di, di, ka diajar Tuhan awak ke Tuhan ngubah pengidup aku? Nama utai nya? Nama utai ti deka Tuhan ba idup aku? Orang ke ba ati tu orang tu ati ti manah. Ukai sida iya sempurna. Tapi sida iya selalu nanya, nama utai ti diajar Tuhan ngagai aku sehari tu? Walaupun kadang-kadang sida iya uh, nitihka ajar Tuhan, kadang-kadang sida iya uh, pedis utai nya, tapi sida iya Okey, aku deka nitihka ajar Tuhan. Laban aku nemu ajar Tuhan tu yang paling manah sekali. So, bala menyadi dalam Kristus, enti nuan deka bebuah di dalam Kristus, nuan deka ninga jaku Tuhan lalu nitihka jaku nya di dalam hidup nuan. Enti nuan nitihka nya, nuan deka bebuah di dalam Kristus. Bila nuan bacha Bup Kudus, nuan nanya, nuan mereti. Nuan enda faham, nuan nanya orang, nuan ngiga ba internet, nama reti nya. Apabila nuan ngaga nya, ha, nuan deka bebuah di dalam Kristus. Amen. Terima kasih laban uh, nuan dah ninga jaku Tuhan pada uh, sehari tu. Selamat gawai. Uh, uh, arap ke jaku Tuhan ngubah kitai lalu uh, arap ke kitai selalu bejalai nitihka ajar Tuhan. Terima kasih.